Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Medeniyetke bağışlanğan nevbetteki yayınımıznı başlaymız. Hatırlatmaq ister edim, bundan ögüne studiyamızda belli bestekâr Cemil Karikovnen qırımtatar ve türkiy muzıkası aqqında laf yürsettik. Bundan da ğayrı, Qırım eviniñ leyha müdiri Mustafa Osmanovnen Ukrainada qırımtatar medeniyeti tarqatılması aqqında subetimiz oldı. Ve bugün medeniyetimizniñ eñ büyük ve eñ müim parçalarından birisi aqqında, oyun, oyun aqqında muzakere etecekmiz. Studiyamızda belli oyuncı, horeograf Ruslan Mustafa. Hoş keldiñiz. Hoş kördik, sağ oluñız. Selâm aleyküm. Bilem ki, siz qırımtatar oyunınıñ temelinen meraqlanasıñız ve aslında endi temelinen bağlı bir sual olacaq. Qırımtatar oyunınıñ şekillendirüvine neler aslında tesir etti, sizce? Birinciden, mülkün aytmağa bu taraftan ki, er halqınıñ bu dünyada oyunı ya da medeniyetini birinciden öz başında tura ki, onıñ hayatı, olarnıñ yaşayışı. Birinciden, saymağa mülkün ki, olarnıñ yaşağan yerleri Pek böyle tafsilâtlı dalsaq, mümkün saymağa o tarafını ki, qaysı ava anda, qaysı yerler, olarnıñ tabiatı da mümkün anda saymağa. O, er şey onen işte bağlı oluy, onıñ tabiatından, olarnıñ yaşağan yerlerinden, olarnıñ fikirlerinden, medeniyetinen, Ayat işte tarızından da. Ayat tarzından mıtlaqa. Evelki tarihqa dalsaq, oyunlar nasıl peyda oldı ki, adamların çeşit türlü vaziyetlernen, işlernen oyunlar da, türküler de çıqa edi. Yani, mına, şimdi fikirge dalsaq, mına, Qızlar ne vaqıt çeşmeniñ başına suv almağa kelgende, ondan da ber, bugünki künge biz, bizde ne bar, olarnıñ ber, onen bağlı, bu işnen berlı, misal, türküler de bar, oyunlar da bar. Çobanlarımız tarlağa, dağlara kitkende, qoyların, malın, mülküni baqmağa anda çıqqanda, ondan soñ çoban oyunı da çıqtı. Er işten, Er niyetlernen böyle işte medeniyet tarzında böyle usullar çıqa edi. Şimdi şahsiy bir sual, siziñ ayatıñızda nasıl oyun peyda oldı? Añlamadım. Siziñ ayatıñızda nasıl oyun peyda oldı? Menim, menim ayatımda oyun peyda oldı ki, vot, men nasıl bu dünyağa keldim. Böyle de sayma mülkün. Demek, qundaqtan oynamağa başladıñız, öylemi? E, mıtlaqa qundaqtan. Mına şimdi er vaqıt maña anam, babam tarif ete edi ki, men üç aydan belli er vaqıt balalar adı, adamlar bu dünya tek kelgen vaqtında episiler ögreneler boynunı nasıl tutmağa, işte, Yürmege. Yürmege. Men endi üç aydan evel işte Ayağa eken tırışaydım turmağa ve bir de bir areketler tırışaydım yapmağa. Pek yahşı. Şimdi ise umumen, umumiy bir sual, qırımtatar halqı içün oyun nedir sizce? Umumen, oyun degil de, medeniyet ayrı bir qısım, ayrı bir müim yer ala bizim yaşayışımızda. Böyle bir aqıllı söz bar ki, medeniyetsiz, medeniyetsiz halq da olmaz. Çünki her halqınıñ öz, öz tekrarlanması bar ki, bu dünyada ve bu tekrarlanmaz tarafı medeniyet de sayıla. Aslında, bugünki künge bizim halqımıznıñ kelecegi, bizim halqımıznıñ istiqbali Tek medeniyetnen bağlı degil ki. Bizde, mülkün sayma, üç dane qıtamız var. Nede bizim halqımıznıñ istiqbali turacaq, qısmet olsa. Bu, birinciden, din, ekinciden, til, üçünciden, medeniyettir. Bugünki programmamıznıñ mevzusı medeniyet çıqqan aqqında biz medeniyetniñ tafsilâtlı şekilinde ögrenmeye tırışamız. Hulâsa, mülkün böyle çıqarmaq ki, bu pek müim yer ala. Böyle sayma mülkün ki, halqımıza qıyın vaqıtlarda göñül bergen, hayatnı qurtarğan, ayaqqa turğuzğan medeniyetimizdir, türkülerimizdir, oyunlarımızdır. Medeniyetnen beraber, bu göñülnen beraber halqımız çeşit türlü qıyıncıqlarnı da keçip kitti ve daa ziyade Yaşamağa tırışıy, inkişaf etmeye tırışıy. Kerçek aytqanda, bu sözler meni de şimdi göñlüm köterdi ve amma ep bir biraz daa incece sualni, sualge keçmege isteyim ve mevzunı bir taraflama yapmağa isteyim. Meni ayrıca oyun aqqında. Şimdi qırımtatar horeografiyası nasıl durumda sizce? Yani şimdi ne qadar mütehassıslar bizde misal olaraq bar? Yeterlimi, yetmeli ya da yoq? Añladım. Umumen qısqa şekilinde aytmaq mümkün ki, normal durumda. Lâkin Hatırladım, ayrıca oyunımız aqqında aytamız. E, añladım. Normal durumda, qısqa şekilinde. Tafsilâtlı şekilinde bizge er vaqıt bar ne yerge tırışmağa, inkişaf etmege, ne yerge ösmege. Misal, alsaq, on yıl evelsi nasıl durum bar edi, bugünki künge yahşı taraflama, inkişaf şeylerimiz bar. Yapılğan şeyler de bar, lâkin bizge, böyle tüşünsek, bizge tertip yetmey. Tertip yetmey ve aqıllı tenqit yetmey. Neçün deseñiz, bugünki künge, şimdi men devam eterim, oyun bizge ilim kibi verilmey. Lâkin bunı kelecekte yapmaq kerek olacaq. Çünki er işniñ öz tertibi bar, sisteması bar. Bot mıtlaqa oyunlarnıñ da sistemasını qurmağa ve kelecek nesilge doğru ögretmege, aşlatmağa bizim kelecek maqsatlarımız olacaq. Meraqlı, yani diger bestekârlar aslında ve medeniyetşınaslar çoqusı vaqıt, misal olaraq, para aqqında deyler. Ondan ğayrı da mütehassıslar yetişmey deyler ve ilâhre. Mında ise aksine olıp çıqtı, tertip ve tenqit. Siz bu hulâsanı nasıl etip çıqardıñız? Birinciden, men oquğan, oquv yurtunda oquğan vaqtımda, misal, mına şimdi Qırımğa Qırımda baqsaq, Qırım müdislik pedagogika universitetinde horeografiya fakulteti çoq yıl devamında tırışa edi açılmağa. Lâkin bugünki künge de daa o da yoq. Lâkin anda medeniyet fakulteti bar, anda işte yırcı kafedrası bar, muzıka aletleriniñ kafedrası bar. Oyun kafedrası açılmadı daa. Böyle işte. Ve, misal, men oquğan yerim, Qırım medeniyet oquv yurtu. Anda mıtlaqa böyle tafsilâtlı, diqqatlı qırımtatar oyunlarğa diqqat ayırılmay. Bir de bir mevzu şeklinde onı ögrenmeye olsalar da, tırışsalar da, o da güzel olur. Lâkin yapılamı bugünki künge yoqsam yoq, o büyük bir sual. Er şey ilimnen, er şey bilginen bağlı, doğrunen bağlı. Bizim inkişafımız onen de bağlı. Biz eger bilgili olsaq, bizim öz iş, her iş de tertipke bağlı. Eger iş tertipke bağlı olmasa, o iş çoq vaqıt devamında onıñ kelecegi, istiqbali çoq böyle olmaz, parlaq da olmaz. Çünki er yerde öz, öz, episi şeyler öz yerinde olmaq, turmaq kerek. Amma buña baqmadan, şimdi Qırımda em oyun taqımları, ansambller ve diger teşkilâtlar bile bar, yaşay ve olar icat eteler. Amma ep bir şimdi eger böyle aynı olarnıñ hususiyetine dalmasaq ve olarnıñ atta olarğa ne yetişmegenini qıdırmasaq, asıl nasıl yolunı köresiñiz? Yani qırımtatar oyunınıñ ayrı bir saa olaraq inkişaf etmesiniñ nasıl bir yolunı köresiñiz? Birinciden, bu yol bizim kelecek neslimiznen bağlı. Bizden aqran neslimizge de bağlı. Neçün deseñiz, bizler şimdiki zamanda kelecek nesilge, kelecekke bir investitsiya yapmaq kerekmiz. Biz nasıl fidançığını qoysaq, o da soñ östürecek, bizde bir meyva olacaq ya da bir ösümlik olacaq. O da işte ondan bağlı. Eger biz şimdiki vaqıtta vaqıtnı coysaq, kelecegimiz da işte boş olur, mülkün böyle aytma. Bugünki künge neler yapmaq kerek ki, bizim şimdiki Nesilimiz, yaşlarımız öz medeniyetini, folklornı mıtlaqa sevmege ve onıñ qadrini, qıymetini añlamağa başlasın. Kelecekte de mıtlaqa böyle añlama başlasın ki, misal ketirsek de, yolda qulağına nauşnik qoyıp, zemaneviy başqa ecnebiy türkülerin diñlegen yerinde öz türkülerin, öz nağmelerin diñleme başlasa, o vaqıt biz yeñerdik, demek, bu şekilde, bu sualda. Ne vaqıt er, er kim, qırımtatar, qırımtatar yigiti, yoqsam qırımtatar qızı doğru şekilde Mıtlaqa, eñ esas oyunlarımıznı añlamağa, bilmege ögrense, o da bize bir balaban bir yöneliş olur, ğalebe olur. Mıtlaqa, Ağıralay haytarma. Tım-tım şimdiki zamanda mod ola, pek güzel quvanam. Horan. Bugünki künge acınıqlı, lâkin bu İşte, olğan şey, şaraitke uyğan şey, horannı halqımız yañlış ki, afsus ki, maalesef, yañlış oynay, lâkin de bilmey oynamağa. Bu, men er vaqıt cıyınlarda, toylarda körem. Ne içün deseñiz, bir de bir tarafından olara kerekli derecede onı aşlatmadıq, ögrenmedik. Onıñ içün de işte böyle şey. Şimdi ne içün ögretilmedi? Belki de vaqıt yoq edi ya da diger bir de bir Evet, zaman başqa edi. Böyle de saymağa mümkün, zaman başqa edi. On beş yıl, 20 yıl evelsi bizim halqımız, elbette ki, er kimin. Men şimdi biraz aqlamağa tırıştım halqımıznı, amma eger devam etsek, milliy oyunlar Halqara seviyede, aslında dünyada bütün yani milliy oyunlar böyle pek populâr degil yani. Amma episi degil. Qırımtatar qırımtatar milliy oyunı dünyada, halqara seviyede, birinci sual, nasıl seviyede, nasıl derecede ve ekinci sual, meraqlı olurmı dünya seyircisine? Olur. Bizim problemamız ne ki, bizni daa çoq tanımaylar. Dünya bizni daa çoq tanımay. Atta Ukraina bizni daa çoq tanımay, men bellesem. E, soñki vaqıtlar işte böyle bir yañı adımlar başladıq yapmağa. Dünyada da böyle. Mıtlaq, biz çoq yıl devamında, misal, men öz taqımnen beraber, Uçan-Su ansambliniñ taqımınen beraber, büyüklerimiz de çeşit türlü memleketlerge, devletlerge yol alıp keldiler. Anda da öz bizim medeniyetimizni kösterdiler yüksek şekilde. Çeşit türlü yarışlar, festivaller olıp keçti. Ve ne vaqıt bizler sanağa bizim milliy oyunlarımıznen çıqış yapqanda, başqa halqlar da anda buluna edi. Çünki bu halqara yarışlar edi, halqara merasimler. Episiler añlamay edi, episiler begene edi. Bizim nağmelerimizni, muzıkalarımıznı, oyunlarımıznı atta mıtlaqa episiler alğışlarnen bizni qarşılay edi. Lâkin episiler bir-birine sual bere edi, ya bu kimler? Ya bu nasıl halq? A, bu qırımtatar halqı. Ya handan olar Qırım? Ya Qırım ne derde? A, Ukraina. Mına böyle, bizni tanımağa endi-endi başladılar. Bizge kerek daa ziyade bizni tanıttırmağa, o bir tarafı. Lâkin ekinci tarafı, biz öz evimizde başqa tertip yapayıq, er şey er şeyni doğurlap, soñ ondan soñ başqa yerlerge özümizni doğru şekilde köstermek kerekmiz. Böyle. Pek yahşı, yani eger de misal olaraq tertip yaptıq endi. Yoq, İleri ketemiz. Mıtlaqa men şimdi daa qayd etmek isteyim ki, İmran bey, belki şimdi bizim seyircilerimiz öyle añlar ki, bizde bir işte bir davalaşma ya da bir de bir tertip asla yoq, bir de bir iş de yoq. Yoq, bar, Allağa çoq şükürler. İşimiz kite, lâkin men aytmaq, qayd etmek isteyim ki, kerek ki, bir de bir daa kerek içün, inkişaf içün, istiqbalimiz içün sistema yapmağa. Ve daa bugünki künlerimizde de tırışalar bizim semetdeşlerimiz başqa devletlerge, memleketlerge çıqmağa ve bizim medeniyetimizni köstermege. Yani qırımtatar, misal olaraq, qırımtatar medeniyeti endi tek Ukrainada degil de, endi Avropa olsun, dünya seviyesinde olsun, kelecegi barmı? Ebet bar. Eger doğru şeklinde yapmağa ve, kene şimdi tekrarlanacağım, investitsiya kerek yapmağa. Elbette ki, Maddiymi? Maddiy tarafı da bar. Maddiy tarafı da bar. O bir tarafı. Ekinci tarafı, bu bizlerki, bizim istegimiz. Bizim faaliyetçigimiz. Eger bu bir-birinen qoşulsa, istek, faaliyetçilik ve maddiy tarafı, bizler büyük seviyege, büyük yönelişlerge irişe bilemiz. Evet. Şimdi kimnen qıyaslamağa mümkün atta bizim oyuncılarımıznı? Misal olaraq, bilem ki, Ukraina oyun taqımları da büyük ve kerçekten de dünyada da belli olğan taqımlar bar. Atta Rusiyede de bile, Avropada, Frenkistanda. Şimdi bizim oyuncılarımıznı nasıl bir memleketnen sizce qıyaslamağa mümkün? Konkurentsiya aqqında siz şimdi aytasıñız. Olsun konkurentsiya aqqında. Bizler, misal, nasıl bir şimdi külünçli olsa, bizler küçlümiz. Biz, biz, bizim çoq böyle bir potantsialımız da bar. Çoq istegimiz de bar. Biz çeşit türlü şekilinde, em de biz yapamız, çeşit türlü yarışlarda da biz iştirak etken vaqıtta biz büyük yerler alamız. Ve aytam da, bizim kelecegimiz, istiqbalimiz de parlaqtır. Evet. Çoq sağ oluñız, yazıq ki, endi vaqtımız soñuna keldi ve ve men siznen sağlıqlaşmaq kerekmim. Sayğılı seyirciler, hatırlatam, bizim studiyamızda Ruslan Mustafa, belli Qırımda belli oyuncı ve horeograf bulundı ve mevzumız ise qırımtatar milliy oyunı edi. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, özüñizge muqayt oluñız, körüşkence.